ibadah. Sing tawang penarih umur 70 né. Aduh, patuh jak kena gelah, wah. Wah, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Luar biasa. Luar biasa. Gargita titiang riku aturang ayah. Luar binasa. Ring danén-danén titiang sampun masrajang ring titiang keles mengantiang. Ampun. Niki gegeson niki mawinan sabah niki. Tiang ngrastiti niki ring danén titiang makasami to. Da raga putus asa. Yadiastun ujan, né simbol baktin raga né luar biasa. Tepuk tangan. Sing ada nyak semeton-semeton tiang bangun makisig nyak atapak sing nyak. Né satwika yadnya duwé. Rasa keneh raga paling dalem niki ngaturang bakti ring sesetunan raga niki. Tepuk tangan dong. Pak Gedé itu langsung asal sing tepuk tangan sing manongkos. Sing manongkos. Ah. Danén titiang makasami, titiang gargita, titiang ngaturang ayah puniki. Ring ajeng Ida sesuunan titiang ngriki. Napi mawinan sapunika, maka pangwiwit puniki ring Désa Busa Magelem niki, puniki Ratu Betaran titiang ngriki. Dadosné titiang dados seka bondrés puniki, ngawit titiang masalah niki, kénten. Yan cara kadi bajang-bajang. Nggih, yan kadi bajang-bajang niki perawan tiang bakal. Aduh. Ampura niki, Pak Buta tiang. Ampura tiang, ampura bahasa tiang. Kan ja jorok-jorok, kéwanten dadi masih kéto, kéto. Titiang puniki gargita, napi mawinan sapunika, luh muani sami lanang wadon dané damuh penti sentanan Ida, sami samuyung aturang bakti niki mawinan cihna bakti iraga. Dadosné dumugi ja labda karya sida karya kanang yadnya sané sampun kamargiang, dané semeton titiang makasami mangda rahajeng rahayu nemu suka rahayu. Bagia murah amerta, murah rejeki. Dika sané puniki. Nah, nika mawinan kadi mangkin.